sometimes life doesn't work like how you want to work. So stop kissing me. 이건 뭐야? 아! 진이띠 얼마? 아! 노노노노노노 진이띠 오빠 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 오케이 아 이렇게도 많이 이렇게도 많이 해요 이렇게도 이렇게 많이, 많이 해요 이렇게도 많이 하더라고요 야야야 야야 내 자리 한 명 더 위에 올라와 야야 잽 잽 원 투 솔직나 너무 진짜 많이 배웠어. 아, 슈퍼엠도 있고 그 아, 네네. 어 이런 거. Oh my god. No, but like 좋아한다. 단가. Guys, do you want to give us a kiss? Not. 다시 원 원래 모습을 다시 돌아오지 않을까요? No, 我们给 Ten 的挑战就是让他倒立洗头。哈？不是每天都是这样洗头吧？很多人都倒立。啊，不行哦！如果杨洋可以做的话，我也一起做吧。I got you, homie. So look, you did a live stream before you go to sleep. You did a live stream when you're eating. Next time you should do a live stream like when you're taking a bath. Huh? Huh? You do it first, and then I'll do it later. Let's go. 빨리 가는 거예요. 네, 지금 빨리 가는 거. 양양 습관이거든요, 방금. 아, 얘가 한 대로 했어. 한 대로. 난리 더 로지. 난리 더 로지. 어. 기백. 집에 가자. 집에 가자. 이제 끝나고 빨리 집에. 왜? 왜 우리 演唱会 付出的所有的工作人员。 所有的幕后工作人员们，所有的导演，所有的我们的安保人员们，所有我们的经纪人们，我们的妆发老师们，对。哎，我好想看你们这个光。 딴딴딴 재밌었어 어? Right? I can't they, No, can I wasn't pick I wasn't picking my nose I was like scratching my mouth like, wash, yeah. wash your hand Like this It's dirty 하하 Do you see me f***ing laughing, my n***a? Someone asked him, can they be your cat? No That was fast No, because you need to be proud of who you are. Oh, oh really? Can I be your cat? No. You need to be proud of who you are and be yourself. I'm proud. 그러니까. I need to spend time with my baby, Yang Yang. My baby? I'm not your baby. I'm 20 now. Still? Huh? What? But actually, we're only like 4 years apart. That's the funny thing. My sister is 3 years apart. So you can be my real brother. 아니야. I always want a brother. 나는 I always want a younger brother so I can teach. But like I was always every day. I was always like the 동생 whenever wherever I go like even now. Yeah, that's why. That's why I'm called Yang Yang. You know why his name is Ten? He always comes 10 minutes later. Because he can't hear the alarm clock. Really? 우리 부모 beep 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 and he doesn't wait. 그래서 맨날 스케줄 전에 제가
형 깨워야 돼. 네. 아 근데 이런 거는 제가 저 입으로 안 일어나요. 왜냐면 좀 뭔가 형 동생 사이 좀 더 좀 가족 같은 분위기를 가려고. 아 그럼 어떻게 해요? Flashback. 하지마 일어나. 웨이키 웨이키. 왜? Look at the weather outside. So good. You should wake up now. Look. Oh. Bruh. End of flashback. 뭐 이따가 양양도 처음으로 저희 집 가고 이따 우리 내 집 가. 어. 내 집 먼저 가고 really? 형이 보고 다음에 밥 먹으러 가. 아 진짜로? 응. 가기 싫으면 가도 돼. 아가가 봐봐. 리우. 이럴 때만 하고 숙소에서 그냥 뭐 머리 때리고. 아. 아니야. 아. 이거 선물. 에이. 가져간다. 아 네. 하나 바이바이. 바이바이. What is he doing? Yeah. 7 열까요? 7? 7? 어. 락키 7? 넘버이니까 락키 넘버. 형 그러면 형 열자. 7. 나를 지켜. Hey, hello, what's up? What do you wanna do? Hey, what's up? Yo, what's up? Wait, me first or you first or together? Wait, 5, 6, 7, 8. Yo. Okay. 5, 6, 7, 8. 8. I thought you were gonna say like, hey yo, what's up? Okay, okay, okay. Wait. No, when I clap, we say, hey yo, what's up? Okay, okay, 10. Okay. Yang Yang? Okay, 5, 6, 7. Hey yo. Hey yo, what's up? My disappointment is immeasurable. Hello, we are... 아니야? 그 1, 2, 3 wavy. 1, 2, 3 wavy. 안녕하세요. 아, 뭐 하는 거야? 야, 인사를 지금... 는 다국적 보이그룹 웨이션 V팀의 웨이비 멤버의 양양이 멤버로 왔어요. 아 이거 솔로 채널. 그러면 이름 붙여주세요. 팀 활동 좋았어요. It's payback time. 여러분 집중. 내 거 하나만 주세요. 안 돼. 진짜 하나도. 자기 힘으로 해야지. 아니야. 그래. 말 좀 하세요. 아 우리 웨이션이 열심히 보고 있잖아요 지금. 오늘 왜 웨이션이 같이 나왔어? 아니 오늘 두 번째. 우리 웨이션이 감이 걸렸어요. 맞아. 아니요 괜찮아요. 你别说. 이거. Hey guys, when you think of like Fat Barry, what color is Fat Barry? Red, black, red, 3. 오 진짜 너무 답답해. 야. 어? And this small box and this box is for like special day. And you give the fans to write. No, I mean. You're such a disappointment. This thing is bye bye. Yeah, it's bye bye. Bye bye. This is common sense. Okay. I'm take care. 真的，各位，我真的。哎，你帮我，他设计的特别好看，是不是？现在你花太多了，你帮我。我发财，哦，对不起。你帮我剪。哎，他叫我闭嘴。不是哈，我没说闭嘴啊。我叫你笑了。为什么你喜欢弄我一个坏人呢？我没有弄你一个坏人，我要剪。I treat you so good, and then you trying to make me like a bad person. Wait, should I cut it? 他们说你很可爱。哦，谢谢。他，你为什么害羞？ Why are you shy? 你知道我们在宿舍里面的时候，他就说哦，我自己很可爱，很帅，然后对不对？哦，有啊。哎，有啊。只有你说这样啊。你每次都说，你知道吗？哦，我说哦，艳阳，为什么你今天很可爱？他说哦，本来我是一个很可爱的宝贝。我没有这样说过，是你说的。哎。哎。杨洋。喂。 不是太黏了这个东西。 I can't take care of you all the time, okay? Don't treat me as Louis. I have
had so many like pictures stalled for you guys, but I plan to release it maybe tomorrow or maybe like, later on. Because he's too lazy. No, I'm not lazy. I'm just like, wait for the good timing. You woke up like 5 o'clock today. Like today? 2 hours ago. Because it's Saturday. 그래서 막내라서가 아니라 본인의 이미지는 따뜻하고 상냥하고 귀엽고 사랑스럽고 이런 느낌입니다. 맞아요. 이거 들었어요, 여러분? 저 커피 좀 마시게 좀. 귀엽고 따뜻하고 상냥 귀여운. 그렇죠. 예, 사랑스러운. 맞아요. 그래서 저도 인정해요. 네. 너무 잘 어울려요. 선생님 이렇게 얘기해 주지 마세요. 이제 숙소 가서 한번 얘기해요. 사람 기생충 되는 거예요. 기생충 키운 걸로. 키운 거라? 어시나 이길 거. 어 인정하네. 귀여워. 어, 내가 이기는 거 인정해 주네. 오케이. 처음 만났을 때 기억나? 처음 만났을 때. 진짜 저 저 그때 어차피 데뷔하고 우리도 연습 하러 가야 되잖아요. 네. 연습 가는데 형이 양양을 처음 오는 날 형이 Wait, are you 10? Hi. I'm Yang Yang. Do you like rap? Oh, oh, Do you yeah. like rap? 이거 했어요? 했어. 너 애기 때. 내가 형한테 가서 예를 들어 형이 선배예요. 제가 가서 안녕하세요 선배님. 랩 좋아하세요? 저 래퍼예요. 아 근데 너무 궁금하다. 형 벗어야 되는 것 같아. 너무 타이트. 어차피 형 항상 아. 이거 연습 게임이잖아. 연습 게임. 연습 게임. 아야. 연습 게임. 오케이, 시작. 나 한번 가시 봐. 살짝 화났어 방금. 나도 이제 좀 치. 해봐. 처음 얘기? 이런 거? 아, 저 진짜 막 얘기해요. 어, 그래? 그러면은 야자 하자, 야자. 네, 네. 형한테 야 이렇게. 해나. 아니, 이게 야자 타임이야, 지금. 오케이, 오케이, 오케이. 괜찮아. 해나. 어. 잘하네, 양양이가. 새벽 4시 때 노래 부르지 마. 안 부렸어 나. 그리고 야야 그거 군이야 그리고 군. 고양이 그 고양이 똥은 좀 일찍 치워도 돼. 야야야. 아 있어? 또 있어. 오케이 오케이 양양 먼저 얘기해 봐. 불안한데? 뭔가 무서워. 아니야 아니야 괜찮아. 누나 보호해 줄게. 아니 난 보호해 줄게. 여기 이렇게 봐. 그러면 그 제가 누나 뒤에 쓰고 말해도 돼? 오케이 오케이 오케이. 이게 무슨 상관이야? 알았어. 얘기해봐. 한번 얘기해봐. 아니, 형. 나중에 스케줄 있을 때. 아, 그건 어쩔 수 없어. 좀 일찍 일어나. 웨이션, 너가 이렇게 웨이션 하는 거 진짜 기다린다고 생각해. 웨이션. 형, 누가 슬픈 표정. 왜? 느낌. 지금 음악이랑 배경이랑 아니야 귀여운 거 말고 무서워 좀 해봐 Why are you so weird, Yang Yang? But I love you I'm tired Oh, Yang Yang! 刘洋洋你来吧刘洋洋是谁我不是刘洋洋我是Yang Yang Liu Man today 所以我们等一下怎么演戏你抓了我
然后我现在抓着你，就是你抓了我啊！我抓了你，我们今天要演，我们要演，就是他抓了我之后，你不觉得那个演很可爱吗？就是我觉得他很可爱，然后我要这样。 이제 네, 막내요. 우리 팀 아니야 막내 아니야. 아니 이제 막내 아니야. 그러니까 웨이비에서는 막내예요. 그래서 아껴야 돼요. 이제 막내 될 수 없어요. 어떻게 아니야. That's weird. That's bro. Bro. Okay, not bro. Not bro, bro. 然后他这个东西呢，就是他的眼睛已经。 啊，会，所以每天我看他 ，You want attention？ 肖俊，杨洋，你是不是我太小了？不好意思，OK，OK，安静安静 ，calm down baby，OK。 宝贝来，宝贝来，宝贝来，我来了，我来了，你说你是宝贝。 我看到是你说是，嗯，那 한국어 할게 여기 이 부분인가 놓치면 안 되니까. 너 어제 우리 멤버한테 그 하는 말 있거든. 내가 여기 봤고 뭐 내가 처음 봤을 때는 엄청 내성적이다. 그리고 나는 뭐 컨펜 없다. 근데 형을 봤을 때는 너는 최고야. 처음부터 너무 잘 하고 있어. 네 안녕하세요 텐입니다. 지금 혼자 여기 와 있는데 여기 어딘지 아시죠? 뭐지? 그래서 우리가 양양 만나러 갈 거예요. 양양. Where are you? 양양. 어, 양양 여기 있네요. 양양. 양양. 저편 없어요. 빌려주세요. 우리 왜 여기 있는지 알아? 형 오고 싶잖아요. 여기. 키스온 아니야. 근데 나 왜 키스온 있어? 우리 올라가야 되는데. 원래 애기야. Nah, I'm not your baby. I'm 20 now. 네. 시작. Okay. 바이바이. 형 어디 있어? 하이. 네, 안녕. 아, 끝났어요. 야, 너한테 최초 공개로 해 주려고 했는데 왜 나? 무슨 최초 공개? 이거. 아, 이거? 진짜 이뻐. 아, 야. 有自信，好，谢谢，真的，洋洋。喜剧演员，因为可以又是部分，那我里面是他，平常可以看我，可以我，看电影，对。 생을 걱정한 마음 너무 많은 것 같아요. 제가 형답게 양을 잘 보호하겠습니다. 무대 위에서. 무대 위에서는 모든 거 위험하시잖아요. 뭐. 그래서 비극 상황은 제가 양 보호하겠습니다. 양 빨리 와. When they call me, they call me 양양. But like when my mom calls me that 양양. You also say 양양. Because of your family. Oh my god. Oh my god, that's different.
like I love you so much, I want to hit you in the face. 是不是超容易被带跑的？好，那大家说。 And then started crying. And then he started crying. John, he's crying. Yeah, because like I don't really show emotions a lot. Yeah. But like I think that was like when I started showing emotions. Yo, so this is the magic of alcohol. Right, that's cool. 没有，就是毕竟对我们来说你也是前辈嘛，一开始，但是你很好的去理解了我们，然后你对你也指导了我们很多。 然后真的非常感谢你。那有时候有一些不足的地方，你也忍受我们很多，很辛苦你。但是呢，내년부터 형 많이 힘들 거라서 우리는 많이 도와줄게요. 아, 좋아, 좋아, 좋아. 저 그때 외로우면 그냥 우리 불러. 알겠습니다. 네, 감사합니다. 看到那个 Ten 他 Instagram 发的那个照片，我都感动到了。他平常都不跟我们讲这样的话，他平常都是。 哎呀，你们真的很烦我耶！或者是如果去房间找他玩的话，他就说：“嗯，过来坐下。你们真的很烦我耶！你赶快去整理衣服啊！”喂，这是谁？哦，对不起，这是我的衣服。因为你们快点把衣服整理起来。他平常都这样跟我们说，可能真的太久不见了吧。是不是感觉我们今天好像多了一个人？这是谁啊？是谁？是谁？ 谁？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 
牵它的头，跳舞之神体贴小猫，小猫咪你值得拥有。哇 ！I love you。等一下，I love you。9도 아니고 11도 아니고 완벽한 10 out of 10. 와우. 10입니다. 오! 10 out of 10. 하? 옷? 就是 showcase 的时候你 showcase 的时候 showcase 的时候 OK showcase 啊对对对 showcase 안녕하세요. 체험하러 오신 건가요? 네. 네 맞아요. 그러면 저희가 체험하기 전에 동의서를 먼저 써주셔야 돼요. 아니 이거지 너. 믿어요. 안 됐는데. 형이 믿어요. 네, 네. 아, 됐습니다. 감사합니다. 我在学校我就玩过这个东西了所以哇哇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 哇
就是他也是他自己编的嘛，有很多，对啊，然后歌也是他新录的，然后觉得哇哦，这个哥哥真的是。你是人鱼公王子 ，Ten 新歌空降 Billboard 第一名。起，加，真的，我真的有 이번에 네 잘했어 여기 봐. 여기 앉아봐. 괜찮아. 너도 앉아. 여기? 어디 앉아? 여기? 그러고 있으면 돼. 위민. 잘했어. 마크는 거기서. 지켜봐. 어떤 노래고 왜 이 노래를 뽑았나? Way Back Home라는. Way Back Home. 시안. 네. 왜냐면 이 노래는 텐 형 주는 이유는 집에 가려고? 아 그런 거. 아, 우리 다 외국인잖아요. 맞아요. 맞아요. 외국에서 같이 살아는 거 되게.
어렵지 않고 근데 힘들지. 같이 있으니까 되게 가족처럼 됐어요. 오케이. 그래서 언제든 집에 들어올 수 있어요. 근데 아니 이거 맞아. 와. Remember when I told you no matter where I go I'll never leave your side You will never be alone Even when we go through changes Even when we're old Remember that I told you I'll find my way back home 화난 번 적 있어요? 있어요. 있죠. 있습니다. 있으면 제가 얘기하겠습니다. 지는 적이 있죠. 그 화낼 때는 되게 조용해요. 다음에 조용하고 딱 얼굴 좀 빨개지고요. 지금 빨개졌어. 근데 막 이렇게 와 한지 않잖아요. 카톡 그렇군요. 저를 속상합니다. 상처받았습니다. 왜 저를 무시하시죠? 네. 왜냐면 저는 형 이해하지 않습니다. 얘가 생일 언제? 나 생일 언제? 형 어떻게 알아요? 너 어떻게 몰라요? 형 빼고 모르지. 형 여동생 생일밖에 몰라. 형 생일 알는데? 아 근데 그거는 3월 17일 좀... 아니에요? 야 저는 원래는 생일 잘 기억 안 나요. 아까 죄송하지만 시영이 형 생일 언제지? 그래. 네버 한번 찾아볼까요? 아. 네버 덤이랍니다. 양양 생일 언제지? 이제 멤버 생일 외우기. 근데 그거 기분 아니야? Nope. 아니야 외운 거? Nope. 우리 마크 좋아하는 수박 그래? 우리 양양도 양 뭐 좋아해? 수박 수박 우리 양양 수박 하나 더 진형 있다면 나는 어때? 아니야 우리 I feel like you're gonna bully me 아니야 나 동생 좋아해 양양 같은 난 동생 싫지? 어때? 전 솔직히 우리 형처럼 진형? 아니, 진형? 어 왜? 몰라 왜 나는 안 돼? 이영흠 너 형 왜 안 돼? 안 돼 양양한테 좀 막 상처받는 것 같아요 저 왜 안 돼? 자기 얘기를 좀 꺼내주세요 태형 형이랑 더 친해질 수 있으면 좋겠어요 충분한데 아니야 더 친할 수 있어 더 친해 왜? 조금 더? 아, 내가 너랑 할게 파이팅 그냥 작년에 형이랑 많이 안 놀았어요 그때 형 좀 성격 안 맞았어요 왜 안 맞았어? 아 얘기해 빨리 그러면 9월 생일 하는 패션 그냥 형 따라하고 있어 좀 편한 스타일 난 느끼고 있어 되게 형 똑같고 나 아니야 똑같지 않아요 왜 갑자기 부사토리요? 똑같지 않아요? 솔직히 저 형 너무 좋아서 그러니까 그런 거 좀 따지 마 형 스타일도 있고 근데 제 스타일도 있어요 그래서 이거는 마지막 결국에 제 스타일 There's no filter right now. Huh? I didn't use any filter right. right now. Why? Your skin looks like a baby now. Because there's a filter. You want to see with no filter on? Yeah. More. You still look like a baby. 谢谢. 여러분 봤어요? Baby head. 귀여워. 너무 귀여워. <音><音>有时候我发现就是听着
Ten 讲话之后，有时候也会学他讲话，不知道为什么，有一些词语，比如说很火热，我很少用这个词。爱情，OK，头上我们更爱对方了吗？不是啊，我维持你，维持你。 宝宝，亲亲宝贝，来一点真啊！Wait, baby, who is this? Hello. 너무 신기해요. 왜냐면 저 이 노래를 많이 듣거든요. 근데 이렇게 형이 와서 또 다른 느낌 있는 것 같아요. 진짜 형 이런 모습 처음 보이니까 너무 되게 멋있어요. 많이 기대해 주시고 빨리 나왔으면 좋겠어요. 그래서 여러분 태니 형 응원해 주세요. 위에서 이렇게 열심히 만들고 있어요. 좋아. 진짜 만들었네. 진짜 만들었어. 있으니까요. 많이 시켜봐 주세요. 멋있다. 형도 많이 먹어야 돼. 저는 그죠. 형 너무 살 너무 많이 뺐어요. 아마 이렇게 떨어져. 달라. 저도 떨어졌어. 이 떨어진 거 맞아. 양념 안 만들어도 돼? 양념? 양념? 진짜 뭐 리퀘스트나? 이분도 배우가 돼서 잘 배우세요? 잘 보세요? What's up? 양양 귀여워요. 알아요 형 만든 거잖아. 아 잠시만 얘기했어? 알아요. 어?
없잖아 거기. 형 지금 얘기했어. 아 그냥 만든 거잖아. 근데 양 그, 오케이 양 귀엽긴 해요. 감사. 跳舞。哈哈哈哈哈！跳舞都要叫羊羊。为什么要叫我？羊肉火锅。给他吃一口。羊肉火锅。给他吃一口。羊，我不要不要，不行，我现在是羊。哈哈。哇，근데 만약에 진짜 이렇게 크면. 아 왜 설레? 아니. 谁最 juicy？ 天理啊，天理最 juicy 啊。天理 ，OK。Did you should just wear this and do it？ 안녕 Yes。现在练 squat。这就是只是一个 TMI 啊。有都有一个 TMI。就是我刚刚，因为他前一个这个 contents 他穿了一件 suit， 就是穿了一件西服，然后就是说跳到要飞到天上去的感觉，然后我就说，然后你最近是不是在做深蹲？And then cut it and show it to Young. You just upgrade my plan. I have a nickname, a cute demon. 아니 그 그거 cute 없어. Cute 빼고 cute, cute 빼고 like just cute demon. 어 누구세요? 봐봐 여러분 이런 상큼하고 귀여운 사람 누구였어요? 어 절대 태형 아닌 거 같아. 혹시 태형 이거 다시 해줄 수 있을까요? 이거 제가 아는 태형 안 돼요. 이거 리미트 에디션. 好可爱，好可爱，好可爱，好可爱。可能都有种性格，我连呢，我也想，我也会不懂。哎呀，对不起啊，气哦。谁下一个谁去看评论？来下一个，下一个，下一个，这个爱的。我不是，我不是，我不是。啊，你秀一下你漂亮的脸。嗯，也不懂。嗯嗯，덕분에 죄송합니다. 귀여워. 태형 너무 귀여워요. 태형 너무 귀여워요. 예. 네, 다음 질문. 형은 양양. 아, 귀염이. 형 거 맞춰봐. 어, 귀염이. 땡. 양양은 태형은 그 무대에서 되게 네. 그 섹시하고 멋있잖아요. 본웨이티 ทุกคน ก็อาจจะเห็นว่าพี่เต้นเป็นคนที่ sexy มากๆบนเวทีเวลา perform ถูกไหมคะ แล้ว คือ하지만 평소에 진짜 귀여워요. 귀여워. แต่เป็นคนน่ารักมากๆ ลงมาจากเวทีเป็นคนน่ารัก. 안녕하세요 여러분. 저 태현입니다. 귀여워. 귀여워. 大程度 有趣程度 아 我不可能排第四 可爱程度 很简单，我们刚刚弄乱。看我们挖过一次哟。 태형 그루밍. 눈 마주쳐 주세요. 베이비 몇 살이요? 5살입니다. 오케이. 그거 진짜 좋은 것 같아. 귀여워. 한번 더 해주세요. 오늘 무슨 날이에요? 오늘 베이비 생일이요. 어, 몇 살이에요? 5살입니다.
연습할 때 되게 귀여워. 우리랑 같이 할 때 되게 형 느낌. 더 형 느낌. 아니 근데 진짜 재밌는 거 태희 형 혼자 게임 해도 그냥 얘기해요. 혼자 말해요. 혼자. 뭐야 이게? 뭐 아니야? 맞잖아. 하나 응? 둘 셋. 날짜를 오거나 하나서. 네 여러분 진짜 너무너무 We bought too much in Disney. 그만 사야 돼. 나 이거 살래. 안 돼. 이거 귀엽잖아 이거. No, 이거 안 쓸 거야. I'm saving money for you. 나는 애기 우리 애기한테 줄려. 아, 너 얘기했어. 이거 입지 마. 어? 아니. 입지 마. 어? 만약에 그 텐 이런 거 입으면 미타 입을 걸? 영영. 哎，你觉得呢？我觉得他很快留他的身体给大家看。 太快了，这个欧阳，为什么你今天很可爱？他说啊，本来我是一个很可爱的，不能现在我是很可爱的，太快了，说啊说啊说啊，发现不灵，You look like a lemon, this you look like banana. No, I wanna look like banana. 欧阳，yeah，想买哪个？啊？ 형, 나 이거 샀어요. I bought this one. 지금. 같이 커플. 아니, 하얀색 사. I think we look at the same things sometimes. 아, 이거도 같이. 이거. 영양. 이 건도. Too late. 이거 예쁘지 않나요? 봐봐요. 영양, 형, 나 가서 보고 있네. Wait, it tastes weird, but I kind of like it. What is it? You liked it. Let me try again. Wow. This is good, right? No. Oh, it's not? Wait. It's okay. It's okay. Oh, this is the last one. We got the bite. Oh, it's us three. Oh, but it tastes okay. Boy. I don't know why. Boy. 喵, 喵. 你要像你不能喵喵喵? 나에게 볼래? 시간이 불어와 흩날려진대도 내 마음은
많은 계절 속 우릴 Every day 사랑한다 해도 영원은 충분하지가 않아 시간이 흘러도 I will always love you Girl let me explain 우리 마치 영원한 사랑을 하는 것 같아 내 눈빛이 모든 걸 대신에 말해주고 있어 My brother. 수정이 영원히 곁에 함께 해줄 수 있어. 拜拜拜拜